croeso cynnes iawn i gystadleuaeth Can i Gymru 1987. Noswaith dda a chroeso i chi gyd i Can i Gymru 1988. Noswaith dda a chroeso i Can i Gymru 1989. Noswaith dda a chroeso i gystadleuaeth Can i Gymru 1990. Noswaith dda a chroeso i Can i Gymru 91. Noswaith cynnes i chi gyd i Can i Gymru 1992. Noswaith dda a chroeso cynnes i chi gartre ac yma yn y studio i Can i Gymru 1993 yn fyw o Gaernarfon. Noswaith dda i chi a chroeso cynnes iawn i gystadleuaeth Can i Gymru 1994. Noswaith dda a chroeso i awr o gerddoriaeth fyw o Bafiliwn Pontydd Fendigaid. Noswaith dda a chroeso i awr o gerddoriaeth fyw o Bafiliwn Pontydd Fendigaid. Noswaith dda a chroeso i Bafiliwn Pontydd Fendigaid ar gyfer cystadleuaeth Can i Gymru 1997. Noswaith dda i chi a chroeso i Can i Gymru 98. Offer heno o 10,000 o bunna, da ni mewn cartre newydd yng Nghorwen, a hyd gyflwynydd newydd, Dafydd. Wel, dyma ni'n mynd unwaith eto ta. Helo, Llanfodlen! Noswaith dda, chroeso i Can i Gymru 2001. Croeso, a fi'r rhai, Lisa Gwilym, a fi'na Angharad Llwyd, i'r Lido Afan yma yn Port Talbot. Croeso, a fi'r rhai, Lisa Gwilym, a fi'na Angharad Llwyd, Can i Gymru 2002. Croeso i gas newydd i lwyfan Can i Gymru 2004. Croeso i chi gyd i gas newydd a llwyfan Can i Gymru 2005. A croeso hefyd i lwyfan Can i Gymru am y tro cyntaf heno i Alun. Ti'n gwybod smart iawn. Helo, croeso mawr i chi gyd i'r afan Lido fan hyn ym Mhort Talbot ar gyfer Can i Gymru 2006. Noswaith dda i chi, mae'n 5 munud ar 8 ar Fawrth yr Ail, diwrnod yn hwyrach nag arfer ar gyfer Can i Gymru. Noswaith dda i chi gyd gytre a wrth gwrs i chi gyd fan hyn yn yr afan Lido ma heno. Croeso mawr i chi gyd wrth gwrs i Can i Gymru 2004. Diolch yn fawr, noswaith dda iawn i chi gyd gytre. Ac hefyd noswaith dda i chi yma yn Fenyw Cymru Llandudno. Diolch yn fawr a noswaith dda Pontydd Fendigaid! Diolch yn fawr a noswaith dda Pontydd Fendigaid! A noswaith dda i chitha adra hefyd heno. Diolch yn fawr a noswaith dda i chi gyd! Noswaith dda hefyd i chitha i gyd adra sydd yn gwylio heno. Diolch yn fawr a noswaith dda, chroeso cynnes iawn i chi gyd ato ni heno. Diolch yn fawr a noswaith dda i chi, mae Can i Gymru wedi cyrraedd unwaith eto a Tristan, mae'n mor braf cael dy gwmni di heno yma. Mae'n braf bod yma, mae'n rhyfedd bod yma gwylio, fi wedi bod adre'n gwylio ar y set. Helo da, chroeso cynnes i chi ato ni yma i ganolfan ddarlledu'r BBC yng Nghaerdydd. Mae'n mynd i fod yn noson o hanner heno. Mae yna lond stiwdio o gefnogwyr y brwd yma. Lle da chi? Gwnewch sŵn! Croeso ato ni yma i studios y BBC yng Nghaerdydd ac at noson wych o gerddoriaeth wreiddiol a chyffroes. Diolch yn fawr. Diolch. Helo yna. Helo yna, chroeso cynnes i chi ato ni Can i Gymru 2018 ac i Theatr Bryn Terfel, Pontio, Bangor! Yey! Bangorau! Helo yna, a chroeso cynnes i chi ato ni i Can i Gymru 2019 yma yng nghanolfan y Celfyddyda ym Mhrifysgol Aberystwyth. Croeso cynnes i chi ato ni i'r neuadd fawr yma ar gampws y Brifysgol yn Aberystwyth ar gyfer Can i Gymru 2020! Waw, hynna'n gynas. Waw! Wel, croeso cynnes i chi ato ni i Can i Gymru 2021 ac i Theatr Donald Gordon yma yng nghanolfan Millennium Cymru yng Nghaerdydd.